Miljoni vaade on jah koostöölavastus. Ma ütleks, esmalt on ta minu koostöölavastus Elmo Nüganeniga, mis on väga tore, sest et kooli ajast peale tegelikult, kuigi ta oli minu õppejõud, et siis me ei ole midagi niimoodi ühiselt teinud sellises mahus. Ja ka see kirjutamise protsess, et miks mulle see töö on oluline, miks ma selle vastu võtsin, et võimalus nagu luua mingisugune maailm, saada lavastajalt tagasi, et võt, seal mingid asjad võiks olla rohkem niimoodi või et kas sa seda oled arvestanud selle küljega ja siis minna tagasi ja jätkata kirjutamist, muuta mingisugused asju ja et see võimalus oli mulle väga oluline. Teisalt on see koostöölavastus siis Vana-Baskini teatriga, kelle puhul ka ma ütleks, et see on tohutult andnud minu mõelest juurde, et nii palju kui ma prooviprotsessis olen osalenud, et näha seda, kuidas need suure kogemuse pagasiga näitlejad töötavad, kuidas nad mängivad koos linnateatri näitlejatega, et see on olnud minu mõelest väga, väga nagu viljastav või väga selline tore koostöö. Et selle lavastus on veel teisigi, eks ju, enda teatrist on Saara Nüganen ja on ka veel inimesi, kes ei ole ei Baskini teatrist ega Linna teatrist, et selles mõttes mulle meeldib, et see on selline ainukordne kooslus, et sellist ei ole varem olnud ja ilmselt noh, ei tule ka, et see on teatrile nagu võimalus kuidagi oma piire laiendada. Algselt oli plaanis, et teha see lavastus üldse rahvamajades ja väiksemates maakohtades. Aga nagu elus ikka vahel, et plaanid muutuvad ja meil oli tegelikult üks koht valmis vaadatud varem, mis oli linnast väljas, aga sellele leidus uus omanik ja mis ongi väga sobilik, kuna see tükk ise räägib ka tegelikult ju kinnisvarast ja omanikude vahetumisest ja siis me võtsime seda just kui märgina, et noh, teeme siis siin Toomkooli majas, mis on linnateatri inimestele tegelikult tuttav ammusest ajast. Mulle tegelikult väga meeldivad sellised ülesand, et kui on mingi konkreetne ajastu või konkreetne ette antud mingisugune valdkond, millest kirjutada, esiteks sellepärast, et see võimaldab uurida mingi konkreetse teema kohta või antud juhul konkreetse aja kohta natukene. Aga võibolla, miks mulle meeldib just kaasaja temaatika kõige rohkem on see, et üldiselt kui kirjutada kaugemast ajast tagasi, siis ajalugu on nagu välja sõelunud selle, mis on oluline. Et see ongi see, millest ajalooraamatud kirjutavad juba ja kaanonid, millest räägivad meile. Et selline lähiajalugu on selle poolest huvitav, et sa pead natuke ise kuidagi ette ennustama või uurima või mõtlema selle peale, et mis on tegelikult oluline sellest, mis nagu kuidagi jääb või ja ega sellele mingi kindlust ei olegi, et see on selline nagu mingis mõttes selline riski võtmine, et noh, et võibolla see on oluline teema sellest ajast. Ma ei läinud nagu sellesse ajastuste sisse kuidagi mingisuguse eelneva mõtet, et kindlasti ma räägin nendest asjadest, et ma hakkasin lihtsalt ühest hetkest uuesti tagasi vaatama, uurima neid aastaid, mis olid, mis sündmused seal olid, et see, kuidas ma jõudsin mingisuguse looni, et see oli lihtsalt korjates üles mingisugused asju ajalehtidest ajakirjadest ja üks tegelikult mingisuguseid võibolla esmased allikaid selle näidendi kirjutamiseks oli ka, kui ma lugesin Aet Annisti seda mahukat uurimust külakogukondade hääbumisest Eestis, mis puudutab just seda 2000. Aega. Ja see ka kuidagi hakkas mulle seostuma selle teemaga, et kuidas me hoolitseme oma vanavanemate eest või siis inimeste eest, kes on pensionil ja kuidas me ühiskonnana sellega nagu toime tuleme ja kas me oskame sellega toime tulla kuidagi, et nende inimestega suhteid hoida, kes on vanemad ja neid kuulata ja et see tundus mulle ka nagu mingi oluline impuls, kui ma seda teksti kirjutama hakkasin, et mingil kujul see ka sinna lavastusse nüüd jõuab.